Sakantikon rimchaksoa ia gital video-ona. Ripengrang, ia video-ni koborde Cockroach Janata Party Farmers Union-ni dakchakaniko bi·enga. Cockroach Janata Party gnigipa changna Delhi-ni Jantar Mantaro mija re·anggipa Sonibar sal, June-ni 20 tarikoni protest-ko a·bachengataha aro mijal Sombar salonade uan salgittam ong·engaha. Indake ong·engon, da·o Cockroach Janata Party-ni founder Abhijit Dipkera Farmers Union-koba uamangni protest ka·aniona re·bae support ka·e pachina okamaniko dakenga. Maina batanggimin bilsirango Farmers Union-ni protest ka·ani somairango student-rangba Farmers Union-na chakpaaniko ba support ka·aniko mesokaha. Farmers Union-ba Jantar Mantaro adita jarangna uamangni nanganirangna dabie protest ka·anirangko dakangha. Aro uno miting student-rangba re·angpae uamangna support ka·anirangko on·aha, dakchakaniko on·aha. Uandaken da·o student-rangni Jantar Mantaro protest ka·anio Farmers Union-rangba re·baskae student-rangna chakpachina inemna Abhijit Dipkera mol·mole okamaniko dakenga. Da·o ia Cockroach Janata Party skanggipa changna June-ni 6 tariko Delhi-ni Jantar Mantaro protest ka·aha, unikode Puneo, unikode Jaipuro, degimna da·o aro ian Delhi Jantar Mantaro gnigipa changna protest ka·aniko dakenga, degiming da·al mingde ian salbri ong·gnok, mijalo salgittam matchotangaha. Da·o ia protest ka·anio mongsongbate ian NEET exam paper leak ong·anigimin Union Education Minister Shri Dharmendra Pradhan-ko resign ka·china dabie ia protest ka·anirangko ong·atenga.